Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning to all of you. Okay, terima kasih semua kerana join lesson hari ini. Alright, jadi kelas untuk this lesson, today's lesson, kita akan teruskan, kita akan sambung dengan the third part of this 12.2 alkenes, di mana hari ini kita dah mula masuk kepada chemical properties of alkenes. Kita akan tengok, okay, sebelum ni you all telah pun diajar tentang macam mana kita nak prepare alkene ataupun macam how we are going to synthesize alkene. Macam mana kita nak hasilkan alkene. Tapi kali ini dalam this third part ini kelas, kita akan tengok pula alkene sini bila bertindak balas dia boleh hasilkan apa. Okay, tapi sebelum kita pergi pada that part, okay, kita tengok sedikit dulu tentang alkenes ni guys. Right, saya rasa by now semua dah tahulah kalau kita compare kan, kalau kita compare alkenes dengan alkanes, kita akan dapati alkenes adalah more reactive class. Kan, alkenes adalah more reactive. Kalau kita tengok dekat sini apa tak? Alkenes are more reactive kalau kita compare dengan alkanes. Dan disebabkan apa? Disebabkan kalau kita tengok antara alkanes dengan alkenes ni kelas, so alkenes dia mempunyai carbon double bond. Apa tu carbon double bond? That is the functional group untuk alkenes. Okay, dan walaupun dah belajar sebelum ni kan, dalam carbon double bond, kita tahu carbon double bond ni dia consist of one sigma, one pi bond. Ini guys dah belajar last semester kan. Okay, so jadi dalam carbon double bond ni dia ada pi bond ini kelas. Dan kalau kita tengok pi bond dengan sigma bond ini, pi bond ni dia kita katakan dia easier to be broken. Sebab tu bila berlaku reaction, pi bond ni akan putus dulu guys, when it comes to reaction yang berlaku pada alkene lah. Okay, and guys seterusnya, you all pun dah diperkenalkan, ingat lagi tak dalam chapter 11.4 yang lepas, saya perkenalkan pada you all dua terms. Kita ada apa? Kita ada electrophile kan, kita ada electrophile, kita ada nucleophile. Okay, dalam 11.4 yang lepas ni saya dah perkenal kepada you all ini kan, electrophile dan juga nucleophile. Okey, sekarang ni guys kita tahu apa itu electrophile. Electrophile adalah spesies yang boleh menerima sepasang elektron. Okey, while nucleophile pula adalah spesies yang mendermakan, yang boleh mendermakan ataupun yang boleh donate a pair of electron. Okay, jadi right now class, kalau you all nak tahu carbon double bond ni kan, ni carbon double bond ni dia adalah bersifat nukleofilik. Kenapa nukleofilik? Sebab carbon double bond ni dia adalah satu site yang kita katakan electron density dia sangat tinggi. Sangat tinggi. So bila electron density sangat tinggi, in other words kita boleh katakan bahawa dia punya dia sangat kaya dengan elektron. Dia boleh sangat kaya dengan elektron. That's why carbon double bond dia boleh dermakan elektron. Dia boleh dermakan elektron. So that's why dalam kes carbon double bond ini kelas, kita katakan dia adalah suatu nucleophilic site ataupun nucleophile lah in general. Okay, and due to this kelas disebabkan carbon double bond ni adalah nucleophile ataupun nucleophilic, so that's why bila berlaku reaction guys, bila berlaku reaction, so this carbon double bond dia kita katakan they are susceptible. Susceptible ni maksudnya mudah. Mudah untuk apa? Okey, kita katakan mudah untuk diserang ataupun mudah untuk bertindak balas dengan electron seeking reagents ataupun electrophile lah. Kan dia mesti kan dia kan wujud serentak kan. Kalau ada nucleophile mesti ada electrophile, ada electrophile mesti ada nucleophile. Maksudnya bila nucleophile ni dermakan sepasang elektron pada siapa? Pada electrophile. Nampak tak kelas? Jadi that's why bila berlaku reaction dia akan berlaku dekat this carbon double bond. Okay, and then yang terakhir kelas, you all pun dah diperkenal juga sebelum ni kan dalam type of reaction. Remember ada 4 kan type of reaction. Kita ada EARS tu apa? Elimination, addition, rearrangement, substitution kan, ada 4. Dan kita tahu untuk alkenes ni apakah type of reaction? Untuk alkenes dia akan berlaku electrophilic addition reaction. Okay, nanti kita akan tengok kenapa dia dikenali sebagai electrophilic addition reaction. Okay guys, seterusnya. And since kita tahu kan alkenes ini adalah more reactive compared to alkane, sebab itulah guys alkene ni dia adalah satu compound yang kita katakan
dia sangat versatile. Bila kita sebut versatile ni maksudnya apa tahu? Versatile ni maksudnya daripada alkene, actually guys, kita boleh produce various compounds. Kita boleh hasilkan banyak compound daripada alkene. Apa contohnya? Kan, yang pertama, daripada alkene guys, kita boleh hasilkan alkane. Nampak tak? Daripada alkene boleh hasilkan alkane. Dan daripada alkene juga kita boleh hasilkan 1,2-diol. Okey, apa itu 1,2-diol? Okey, 1,2-diol ni macam ni guys. Dia ada compound yang ada 2 hydroxyl like this. Ini kita panggil 1,2. Kenapa 1,2? 1,2 menunjukkan bahawa dia berada pada carbon yang bersebelahan. Maksudnya this hydroxyl yang 2 ni, okay, is bonded to adjacent carbon atoms. Carbon yang bersebelahan. Itu dipanggil sebagai 1,2. Dan diol, kenapa diol? Dia ada 2 hydroxyl. Kan, ada 2 hydroxyl. Kalau satu saja kita panggil alkohol. Tapi kalau ada 2 hydroxyl dalam satu compound, itu kita sebut sebagai diol. Jadi daripada alkene guys, yes, kita boleh dapatkan this 1,2-diol. Dan ini juga saya akan ajar pada you all nanti. Right, and then daripada alkene juga, kita boleh dapatkan carbonyl compound class. Apa contoh carbonyl compound? Aldehyde, ketone. Okay guys, ini daripada alkene, yes, kita boleh dapatkan sama ada kita boleh dapatkan aldehyde, kita boleh dapatkan ketone guys. Okay, and then seterusnya daripada alkene juga kita boleh hasilkan alkohol. Okay, you guys ingat lagi tak dalam chapter 12.2 ni juga previously dalam preparation of alkene, kan ingat lagi tak daripada alkohol kita buat dehydration, kita boleh dapatkan alkene kan. So kalau kita reverse the reaction guys, daripada alkene kita boleh dapatkan balik semula alkohol. Nampak tak? Kalau alkohol, buang air itu maksudnya singkirkan air lah, kita remove water daripada alkohol, so kita akan dapat alkene. Tapi kalau kita reverse the reaction, actually daripada alkene juga kita boleh dapatkan alkohol. Itu pun nanti saya akan ajar pada you all macam mana nak dapatkan alkohol daripada alkene. Okay, and then daripada alkene juga kelas kita boleh dapatkan halohydrin. So apa itu halohydrin? So halohydrin adalah satu compound di mana dalam itu ada hydroxyl dan ada halogen. So X ni halogen guys. So X ni boleh jadi sama ada klorin ataupun bromin. Ini X ni halogen. Jadi yang dikatakan halohydrin ni guys, inilah dia. Compound di mana halide, halogen dan juga hydroxyl bonded to the adjacent carbon atoms. Bonded pada carbon yang bersebelahan. Itulah kita sebut sebagai halohydrin. Okay, halohydrin. And then daripada alkene juga kita boleh dapatkan dihaloalkane dan juga haloalkane ataupun alkyl halide. Guys, kalau nak tahu alkyl halide ni adalah nama lain bagi haloalkane lah. Alkyl halide ataupun haloalkane. So apa beza haloalkane dengan dihaloalkane? Dia macam ni. Kalau haloalkane maksudnya halogen tu masuk dekat sini saja, satu saja halogen. Itu haloalkane. Tapi kalau dihaloalkane, maksudnya akan ada 2 halide like this guys. Dia ada 2 halogen. 2 halogen like this. Ini dihaloalkane. Tapi kalau satu saja itu haloalkane ataupun alkyl halide. Jadi basically class, inilah dia. Nampak tak? Daripada alkene, kita boleh hasilkan banyak compound daripada alkene. Itu dikatakan alkene ni adalah satu compound yang kita katakan sangat useful. Very useful. Sebab apa? Sebab daripada alkene, we can produce various compound. Semua compound ini ada kegunaan dia sebenarnya kan. Nampak tak kelas? Jadi dalam this lesson hari ini, itulah apa yang firstly saya akan perkenalkan kepada you all. Okay, saya akan perkenalkan kepada you all. Jadi yang pertama, kita akan tengok ini dulu guys. Maksudnya at the end of this lesson, apa yang you all akan belajar hari ini, kalau sempat lah, mungkin tak sempat nak cover semua dalam this 1 hour. Kalau tak sempat nanti kita sambung pukul 11 nanti. Okay, so apa yang saya akan ajar pada you all adalah yang pertama sekali kita akan tengok tentang the addition ataupun lebih tepat lagi guys, di electrophilic, electrophilic addition reaction of alkenes. Ini yang kita akan tengok first kali. Di mana under electrophilic addition reaction of alkene ini akan ada beberapa reaction guys. Akan ada beberapa reaction. Yang pertama, apa tahu? You guys akan diajar tentang tindak balas antara alkenes dengan hydrogen in the presence of catalyst. And this reaction inilah yang dikenali sebagai hydrogenation. Apa maksud hydrogenation? Tindak balas alkene dengan hydrogen.
Itu maksud hydrogenation. Okey, kelas hydrogenation. Di mana dalam this hydrogenation, untuk dia this reaction berlaku, kena letakkan catalyst. Kena ada catalyst. Nanti kita tengok apakah catalyst yang terlibat. Okey, dan yang kedua dan yang ketiga ni kelas, the second and the third reaction ni, so ini adalah what we call as halogenation. Kenapa halogenation? Sebab dia alkin bertindak balas dengan halogen. Cuma untuk alkin ini kelas, dalam halogenation of alkin, okay, sebelum tu kelas, saya nak make it clear to all of you dulu. Okay, sekarang ni hydrogenation, halogenation, ingat ini adalah nama tindak balas. Name of reaction. Okay, name of reaction. Okay, kalau type of reaction, hydrogenation of alkene, halogenation of alkene, kedua-dua ini jenis tindak balas adalah sama. Apa kelas? Electrophilic addition reaction. Sebab tu saya dah pernah mention sebelum ni kan, dalam lesson kita yang lepas saya dah pernah bagi tahu nama tindak balas ni guys banyak. Boleh jadi hundreds, boleh jadi thousands names of reaction. Tapi kalau types of reaction, jenis tindak balas 4 tu saja. EARS tu guys, EARS, apa? Elimination, addition, rearrangement, substitution, 4 saja. Tapi kalau nama tindak balas, banyak, sangat banyak. Okay, kita ambil contoh lah, halogenation. Dalam topik alkenes yang you guys dah belajar sebelum ni, kan, you guys pun dah diajar tentang halogenation of alkenes kan? Cuma dalam halogenation of alkene, macam mana kita buat tindak balas tu? Kita tindak balaskan alkene dengan apa? Dengan halogen, tetapi in the presence of sunlight. Kan? In the presence of UV ataupun in the presence of light. Okay. So that reaction kita sebut sebagai juga adalah halogenation. Tapi halogenation of alkene. Walaupun dia adalah halogenation, tetapi untuk that particular reaction guys, dia punya type of reaction apa? Free radical substitution. Nampak tak? Dalam alkene pun berlaku halogenation. Tetapi condition dia berbeza. Kan, condition dia berbeza, tetapi dia punya type of reaction juga pun berbeza juga kan. Maksudnya untuk halogenation of alkene, the type of reaction adalah electrophilic addition reaction. Sebab tu you guys kena clear kadang-kadang ada nama tindak balas sama, tapi jenis tindak balas berbeza. Contoh macam tadilah halogenation of alkene dengan halogenation of alkane, kedua-dua ni adalah halogenation, tetapi type of reaction is different. Untuk alkane, free radical substitution. Tapi kalau untuk alkenes, dia adalah electrophilic addition reaction class. Sebab tu you all kena tahu bezakan benda ni. Kan? Apa beza antara name of reaction dengan type of reaction. Sebab kadang-kadang soalan mungkin akan tanya kelas. Mungkin soalan akan tanya, give ataupun name this reaction. Ataupun give the type of this reaction. Jadi you guys kena tahu. Okay, cuma sekarang ni, untuk halogenation of alkenes ni kelas, dia boleh berlaku dalam two different conditions. Dalam dua keadaan. Yang pertama apa? Yang pertama kita ada halogenation, okay, yang melibatkan inert solvent. Maksudnya halogen yang kita guna tu, sama ada klorin ataupun bromin, okay, dilarutkan dalam inert solvent. Dan inert solvent yang biasa digunakan adalah inilah. Ini kelas, apa ni? Dichloromethane. Maksudnya klorin ataupun bromin itu kita larutkan dalam this inert solvent. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kita juga ada halogenation of alkenes, tetapi this time klorin ataupun bromin yang kita gunakan itu is dissolved in water. Contohnya kita tindak balaskan dengan bromin water ataupun kita tindak balaskan dengan chlorine water. Okey. Mungkin you nampak macam sama je tak sama kelas. Tak sama. Nanti kita akan tengok. Dia punya produk dia berbeza. Dia punya produk dia berbeza. Okay, jadi these two adalah what we call as halogenation. Okay, halogenation of alkenes. Okay, seterusnya guys, untuk reaction yang keempat, tindak balas alkene dengan hydrogen halides. So apa hydrogen halide yang commonly used adalah hydrogen chloride ataupun hydrogen bromide. Okay, you all perasan tak? Untuk halogenation, untuk hydrohalogenation ni ataupun tindak balas dengan hydrogen halide ni, kalau you perasan, nampak tak? Kita cuma guna klorin, bromin. Sedangkan members of halogen group ni kan ada lagi kan? Ada fluorine,
tapi tak ada dalam ni. Ada iodine tapi tak ada dalam ni kan. Kenapa? Ni pun saya dah bincang dah dengan you all sebelum ni kan. Kenapa? Sebab saya ulang balik sekali lagi, mungkin ada yang terlepas pandang benda ini. Okey, fluorine, kenapa kita jarang guna fluorine? Sebab guys, fluorine adalah sangat reaktif. Kalau you all berani, ada kan, berani nak try, buatlah. Tapi biasa kalau dalam lab kita tak guna fluorine because it is highly reactive, sangat-sangat reaktif, sangat-sangat bahayalah kepada orang yang buat eksperimen tersebut. That's why kita tak guna fluorine class. And then kenapa tak guna iodine? Iodine pula dia opposite of fluorine. Kenapa? Sebab iodine dia sangat-sangat kurang reaktif. Maksudnya kalau kita gunakan iodine ni berkemungkinan besar kita punya reaction sangat lambat kelas. Kalau dalam lab tak sesuai lah. Kan kalau lab you kata 2 jam takkan tak sesuai lah kan, maksudnya nak tunggu tu lambat. Sebab tu yang kita katakan just nice ataupun not too fast, not too slow, not too reactive dan not too unreactive adalah 2 ni, chlorine, bromine. Sebab tu kalau you tengok halogenation ataupun apa-apa reaction lah yang melibatkan halogen ni biasanya hanya chlorine dan bromine sahaja yang kita gunakan. Sama juga untuk hydrogen halide ni guys. Kita akan gunakan sama ada hydrogen chloride ataupun hydrogen bromide. And this reaction, ini kita sebut pula sebagai hydrohalogenation. Kenapa hydrohalogenation? Sebab tindak balas dengan hydrogen halide. Pak kelas itu nama tindak balas dia. Okey, ini yang terakhir, bukan terakhir untuk semua tau, terakhir untuk electrophilic addition ini. Dia ada lagi lepas ni reaction yang lain. Ini untuk yang kita cerita sekarang ni untuk electrophilic addition reaction. Okey, yang terakhir kita ada tindak balas yang dikenali sebagai hydration. Hydration, di mana kita ada alkenes, kita tindak balaskan dengan water, tapi bukan sebarang air ni kelas. Air ni kita kena tambahkan sedikit strong acid. That's why dia dapat nama acidified water. Maksudnya water itu kita dah tambahkan acid. Ini tindak balas dengan acidified water. So this reaction guys, itu yang dikenali sebagai hydration. Jadi under this electrophilic addition reaction class, inilah dia. Ada 5 reaction yang saya akan ajar pada you all. Okay, kita tengoklah kalau sempat kita cover semua ni dalam masa hari ni, kita akan habiskan hari ni lah untuk ke semua ini. Okay guys, jadi kita tengok okay, lupa pula. Sebelum tu, cuba kita pergi pada setiap satu ni kelas. Dalam this lesson ni, dalam this electrophilic addition reaction ni kelas, you all akan diperkenalkan ada 2 lagi mechanisms. Okay, sebelum ni, your first mechanism apa? Free radical substitution, kan? And then your second mechanism apa kelas? Dehydration of alcohols untuk menghasilkan alkin tu. Dan dekat sini ada lagi 2. Dekat mana lagi 2 tu? Dekat sini kelas. Ni, dalam hydrohalogenation ada 1 mechanism. Dalam hydration of alkenes ada 1 lagi mechanism. Maksudnya ini mechanism yang ketiga. Ini nanti akan jadi mechanism yang keempat. Kenapa saya nomborkan macam ni? Sebab you all total all together ada 10 mechanisms guys. Ada 10 mechanism yang you all wajib tahu, wajib belajar dan insya-Allah akan keluar dalam exam. Cuma tak tahu mana satu lah kan. Tapi total ada 10 guys. Ada 10 reaction mechanisms yang you all perlu faham, yang you all perlu tahulah macam mana nak menulis that mechanism. Okay. Alright, so first thing first, kita start dulu dengan the first reaction under this electrophilic addition reaction class. Kita start dulu dengan hydrogenation. Okay, actually hydrogenation lah antara tindak balas yang paling simple lah sebenarnya, paling senang je untuk you all nak faham. Okay, dia macam ni. Dalam hydrogenation of alkenes, so apa basically yang kita buat guys? Senang saja, kita tindak balaskan yang pertama alkene. Okey, kita tindak balaskan alkene dengan apa? Dengan hydrogen gas. Kita tindak balaskan alkene dengan hydrogen gas. Tapi dengan syarat, this reaction mestilah perlu ada kehadiran ataupun in the presence of catalyst ataupun metal catalyst. So in this case, apa catalyst yang kita gunakan, you all ada pilihan. Sama ada you all nak gunakan platinum, okay, ataupun you all nak gunakan nickel, ataupun you all boleh juga gunakan palladium. Okay, sama ada platinum, nickel ataupun palladium. Dan dalam this reaction class,
apa yang kita akan dapat? The product yang kita akan dapat from this hydrogenation of alkene, kita akan dapat alkene. Guys, kita akan dapat alkene. So now let's look at macam mana reaction ni berlaku. Okay, dia macam ni. Guys, so katalah kita ada alkene. Kan kita ada alkene here. So apa kita buat? Kita buat this hydrogenation lah. Hydrogenation di mana kita kena masukkan ni lah platinum catalyst ni, sama ada platinum ataupun nickel ataupun palladium. Tak perlulah semua sekali guys. Salah satu saja. Sebenarnya saya tunjukkan contoh. Sama ada you all boleh gunakan ini ataupun ini. Tapi dalam actual equation satu sajalah you tulis. Tak pernah tak tulis semua salah satu saja. Okay. So what happened in this reaction guys? Dia macam ni tau. Okay, kan kita bincang tadi, carbon-carbon double bond consists of 1 sigma, 1 pi bond. Okay, jadi apa yang berlaku dalam this reaction, bila kita buat hydrogenation ini kelas, so this pi bond of this carbon-carbon double bond, pi bond itu akan putus. Okay, guys, dengar apa yang saya cakap ni. Saya kata pi bond, bukannya keseluruhan double bond itu putus. Tak, satu saja, pi bond saja yang putus. Jadi one of the carbon-carbon double bond ni, pi bond itu akan breaks. Jadi bila pi bond itu putus, apa berlaku? Okay, dia macam ni lah. Saya tunjukkan dekat skrin. Dia macam ni guys, asalnya macam ni. Okay, nampak? Ni double bond kan? Jadi bila pi bond ni putus, so apa berlaku? Dia akan buka 2 new branches. Dia akan buka 2 cabang baru. Macam ni. Nampak tak guys? Dia akan buka 2. And then apa kita buat? Kita masukkan hydrogen. Just insert the 2 hydrogen atoms. Nampak tak? Daripada alkene kita dapat apa? Kita akan dapat alkene. See guys? Simple je reaction ni. Ni antara reaction untuk alkene yang paling ringkas inilah. Hydrogenation. Okay, tak apa, kita tengok contoh lah. Let's look at a few examples so that you get a clear, a better understanding on this hydrogenation. Okay, kelas kita tengok yang pertama. Kita ada apa kat sini? Okay, siapa boleh beritahu saya apa nama compound ni? Guys, what is the name of this compound? You all baru je ni belajar tentang nomenclature of alkene sebelum ni kan? Anyone? Siapa nak cuba? Apakah nama this compound? Actually tak wajib pun namakan compound ni kelas, tapi you all dalam proses sedang belajar kan? So why not? Why not kita cuba namakan? Okay, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Tak ada yang nak cuba? Oh, tak penuh kelas kita hari ni Ada berapa orang ni? 10 orang, 11 orang. Oh, ramai lagi yang tak join ni. Tak tahulah kenapa Tak apalah. Okay, mungkin ada hal. Okay, mungkin tak sihat. Tak apalah, yang tak sihat tu saya doakan semoga cepat sembuh. Semoga kembali seperti asal. Okay, yang mana yang missing in action ni saya tak tahulah. Jadi saya harap yang tak ada ni ada sebab. Yes, siapa? Elena. Elena, sekali lagi tak dengar. Yes, good. So ini adalah 2-methyl propene. Kelas ni macam ni tau. Kadang-kadang nomenclature ni dia bukanlah something yang you all kena tahu kan. Tetapi kadang-kadang kita takut soalan macam ni lah. Maksudnya kadang-kadang ada soalan mungkin dia akan minta you all namakan. So you all kena standby juga. You all kena ready juga. Maksudnya kena ambil tahu juga macam mana nak menamakan organic compound. Okay, so betul Elena, good try. So kita ada 2-methyl propene. Okay, so bila kita buat hydrogenation, so apa yang berlaku adalah pi bond ini akan putus kelas. Nampak? Pi bond akan putus. Dia macam inilah asalnya. Kan dia macam ni, CH3, C, and then CH3 like this, and then sini dia ada double bond. Okay, CH2 kan. Jadi apa yang berlaku? Pi bond ini akan putus. Jadi kita putuskan pi bond itu, and then apa you all buat? Masukkan di sini kelas. Masukkan 2 hydrogen like this pada karbon yang bersebelahan ni. Kenapa karbon yang bersebelahan? Sebab ini asalnya karbon ini datang daripada karbon-karbon double bond.
Jadi kita putuskan pi bond tu and then kita buka. Dia macam ni lah kelas. Kalau you all boleh tengok dekat kat kamera saya tunjuk ni, dia macam dia asal double bond and then kita putuskan satu pi bond and then dia buka macam tu. Nampak? Pi bond terputus, dia buka macam tu. Ni. So ini kita masukkan H here and then kita masukkan H kat sini. So nampak So inilah dia. Yang dikatakan hydrogenation. It is a very simple reaction yang saya rasa semua orang boleh faham lah Okay, yang dikatakan hydrogenation. Okay, tengok pula contoh yang seterusnya. Okay, contoh yang seterusnya kita ada apa kat sini? Kita ada cyclohexene. Cyclohexene ni you all pun dah familiar kan? Dalam eksperimen 4 pun you all gunakan inilah cyclohexene. Okay, so sama juga guys, apa berlaku dekat sini? Kita tindak balaskan dengan hydrogen in the presence of catalyst nickel. Kali ini digunakan nickel Okay, jadi pi bond akan putus. Sebila pi bond itu putus, dia macam inilah kan, asalnya ada pi bond dekat sini. Dan apa kita buat guys? Putuskan pi bond ni. Jadi inilah dia. Nampak tak? Daripada cyclohexene jadi apa kelas? Kita akan dapat cyclohexane. Okay, saya tahu mungkin sama yang kata ni, sir, kenapa saya tak masukkan hidrogen yang dua tu? Guys, macam ni. Ini kan skeletal structure. Ingat lagi tak? Skeletal structure, kita perlu tak tunjukkan hidrogen? Tak perlu kelas. Tapi kalau you all insist juga, bertegas juga nak letak hydrogen like this, adakah dia menjadi satu kesalahan? Tak salah. Tapi kita tak buat lah. Kan skeletal structure kan kita tak tunjukkan hydrogen ini. Jadi tak perlulah kelas Jadi tak perlulah untuk kita tunjukkan hydrogen yang dimasukkan itu. Jadi in this case daripada cyclohexene kan kita akan dapat cyclohexane. Jadi kelas inilah dia. Apa yang disebut sebagai hydrogenation of alkenes.